Pa loke ta trata Arubus, mi tin ku bisa ku ultimo i tambe tabata tin un kaso dilanti korte na unda ku Arubus a pidi hues pa pone komo, ya, laga nos bisa komo regla ku den kaso ku ta yama un akshon na pia di trabou pa tin por lo menos por lo menos 72 ora di preaviso òf di aviso pa asina segun nan nan por regla un ke otro òf informá usuarionan di e kambio akinan. Pa esaki nos tin ku bisa ku hues ta duna Arubus rason riba esei. Nos no tin problema pa kumpli ku e 72 ora ei tampoko. Nos ta kere si ku na final esaki tin ku konta pa tur dos banda den e konteksto ku un dunador di trabou no mester laga kosnan bai te asina leu promé ku e por ta atendé asuntu di trabou òf manera ta bisa akshonnan ta bin pa pa enforsá pa tin desishonnan òf pa trese partido na mesa òf pa tin solushonnan, pero mas bien buska manera ta bisa pa huntu nos por yega na otro pa final pa tin solushon. Ta asina ku na Arubus pa hopi tempu tin un diskushon andando ariba e struktura salarial. E palabrashon aki òf e akuerdo aki a sosodé mediante un protokòl na desèmber 2019 ku lo mester i ku e struktura salarial nobo lo mester a drenta na vigor entrante 1 yanüari 2021. Esaki no a sosodé den e tur e tempu ei. No a laga hasi tampoko un evaluashon kon manera ta bisa lo por bin ku un struktura salarial. E aña aki nos a keda di aña 2001, 2021 nos a sigui pusha pa esaki despues di a gana e referendum i nos por bisa ku en bèrdat nos a haya un presentashon di banda di Arubus kiko ta nan awoki ta resultá di ta un proposishon, pero e momento ei nan a asta indiká ku e proposishon, dus ku nan a haya resultado di e kompania di Deloitte, anto ku e kompania di a base di esei nan a bin ku e voorstel. Pero despues nos a tin un reunion ku trahadornan, ku minister i tambe ku un president di raad di Arbus, ta e den ta informá nos formeel, kaminda ku ta bisa ku no di e dokumento di Deloitte, Tabata tin tres of ta kuater proposishon, anto nan a kis. Anto yori a base di esei nos a bisa nos kier wak e resultadonan ei. A bin resultá awor i kinanan ku di banda di i Arubus ta bisa ku ta regla di Deloitte, di e kompania di Deloitte, kaminda ku No por saca e documento aki, no por comparti e documento cu traha cu sindicato ni cu trahadornan, pa motibo cu Deloitte lo tin miedo cu eifornan, otro companianan lo ta haya sa di nan metodiek. En todo caso pa sepa e trahadornan no ta importante pa ni pa saca ningun metodiek cu ningun compania, mas bien loke cu nos ta interesa pa sa Kiko ta e resultadonan i pakiko no? Den kuadro di e kuater proposishonnan akinanan kisas nos por yega hopi serka di e otro kua ta unu aseptabel pa e trahadónan i ku ya di nos mester tene kuenta ku e ta kargabel tambe pa e kompania. Pero e nos no por aseptá ku e kompania ta bisa esaki te i esaki nos ta bai implement'é tambe entrante 1 sèptèmber 2022. Dus ora ei Esaki ta e obheshonnan ku trahadónan ta tin. Nos a haya un reaksi, un reakshon di banda di Arubus ku nan no ta implement'é mas e 1 sèptèmber 2022. Nos a tuma nota si di un situashon kaminda ku bo ta mira klaramente ku einan si nan a ehekut'é, pero oke nos ta laga e te einan. Pero di otro banda e pa e otronan el a wòrdu pará. Awor e kinanan ayera nos a tin un reunion huntu ku mediador unda ku nos a bisa esei lo keda e proposishon di banda di Arubus. Di nos banda e trahadornan ya lo entregá un otro proposishon i a base di esaki partidonan por negoshá i yega kiko lo ta un proposishon husto pa e trahadornan pa e trabou ku nan ta ehersiendo pa e kompania estatal akinan. Básicamente e ta pa di banda di Arubus por bisa ku nan a laga hasi ful un investigashon di e deskripshon di e funshonnan, drecha e struktura, pasobra awor ki nos ta bin komprondé ku nada dje steinnan tau ta ta manera ta bisa in place, nos no ta komprondé pakiko, pasobra durante hopi añanan nos a nos a diskutí ku un gerensia i hopi dje hendenan awe di ku ta den gerensia semper tau ta tei, ta direktor so tau ta kambia. Pues en todo kaso segun nan nan a bai drechando tur esakinan i ya a base di esei. I a base di un puntuahe, di un método ku Deloitte lo ta usa, nan lo a yega na kiko segun nan e lo ta un salario husto pa e trahadónan. Awor, e e método ei segun Deloitte i Arubus, pasobra por sierto mester a kontrolá ayera ku telefon riba mesa di diskushon pa sigurá ku no ta ni saka kopia. Bon, pa nos e no tabata ni interesante e metodik atrobe, pasobra nos ta bai konsiderá e proposishon aki di banda di gerensia. Nos lo hay'é formeel tambe, pa asina di nos banda nos ta duna un proposishon. E ta simplemente un proposishon kon e salarionan lo mester ta, e suma, kon nan lo por kambia, laga nos bisa yega na un akuerdo ku nan lo por kambia den futuro tambe, kua ta e kriterionan pa esakinan tambe, pa asina e trahadornan aki ta por bisa ku nan tin un perspektiva den nan karera i nan mes por tambe por sa a base di nan produkshon i bon funshonamentu kon nan ta bai dilanti.